Xov xwm nthuav tawm nyob rau ntawm lub xeev North Carolina lub zos Newton tau hais tawm lawm tias Cody Xyooj uas tub ceev xwm txhom tau nyob rau ntawm lub 5 hlis ntuj xyoo 2017 uas cog yaj yeeb nyob rau ntawm lub xeev ntawm no. Tub ceev xwm tau hais tawm lawm tias cov yaj yeeb ntshe yuav raug nyiaj txiag li ntawm 500 lab nyiaj dollar Amelikas. Tab sis cov nom tswv saib xyuas kev ruaj ntseg rau lub xeev ntawm no, tus kws lij choj kuj tau muab rooj plaub ntug tso tseg cia tsis kam rau txim rau Cody Xyooj, raws ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm. Cov xov xwm no twb nthuav tawm ntau zuj zus ntawm xyoo 2017 los lawm, tab sis los txog rau hnub no, xov xwm kuj hais tawm lawm tias tus kws lij choj saib xyuas kev ruaj ntseg rau rooj plaub ntug no kuj tsis kam yuav muab rooj plaub ntug no los hais rau hauv lub xeev. Los rau ntawm cov ntaub ntawv, tus kws lij choj tshiab uas saib xyuas kev ruaj ntseg rau lub xeev ntawm no kuj tau los npaj cov ntaub ntawv muab Cody Xyooj tso tawm txog ntawm uas tsis muaj lub txim txhaum thiab lawv yuav tsis rau txim rau nws lawm. Raws ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm, cov ntaub ntawv nyob rau hauv xeev kuj tseem sau tseg cia tias rooj plaub ntug tseem muab tso pending los yog tseem yuav hais xwb. Tab sis tus kws lij choj tshiab tau hais tawm lawm tias twb tau ob lub xyoo los no, tus kws lij choj qub tuav tej plaub ntug kev ncaj ncees nyob rau hauv xeev nws tsis kam phwj xuj los tsis kam hais rooj plaub ntug no. Yog li no tus tshiab pom tau lawm tias yuav tsis tau tsim nyog ntawm cov kws lij choj los saib xyuas kev ncaj ncees yuav los muab rooj plaub ntug no hais rau lub neej lawm yav tom ntej. Yog li no lawv thiaj tau yuav npaj cov ntaub ntawv yuav muab rooj plaub ntug no rho tawm. Raws ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm nyob rau ntawm lub sij hawm tub ceev xwm lawv mus rau thaj tsam no, raws li ntaub ntawv nthuav tawm yav tas los, lawv kuj tsis yog mus nrhiav txhom tus tib neeg los yog Cody Xyooj uas cog cov yaj yeeb ntawm no, tab sis lawv mus ncaj txhom plaub ntug lwm yam, ces lawv pom xwb, tab sis Cody cia li lees cov yaj yeeb uas cog thaj teb yeeb cog nyob rau thaj tsam ntawm lub xeev North Carolina ntawm no. Tam sim no xeev tau hais tawm lawm tias lawv yuav tsis hais rooj plaub ntug no los yog lawv yuav muab Cody Xyooj tso tawm, tsis hais rooj plaub ntug no ntxiv lawm. Xov xwm nthuav tawm tsuas ntxiv nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj hais tawm txog ib tug kwv tij ntsa Hmoob uas txog cog yaj yeeb opium txhaum cai uas tub ceev xwm muab txhom tau rau lub 3 hlis ntuj hnub tim 4 xyoo 2019 no. Raws li ntaub ntawv Nyab Laj kuj tseem tau hais tawm ntxiv lawm tias tus kwv tij neej tsa Hmoob no nws cog cov nyiam no yaj yeeb no rau hauv ib thaj teb txiv ntoo. Lub sij hawm thaum tub ceev xwm lawv mus tshawb fawb saib xyuas pom tau lawm tias nws kuj hlais tau ib co thiab muab zais rau hauv lub chaw lub tsev, thiab muab rau rau saum xab ob los rau sab saud. Ntawm cov tub ceev xwm kuj tseem tau hais tawm lawm tias cov yaj yeeb txhaum cai uas tam sim no lawv txhom tau lawv kuj muab rho hauv paus tib si los rau txim rau nrog rau tus kwv tij neej tsa Hmoob ntawm no thiab tam sim no nws kuj raug lub txim loj kawg nkaus nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj, los rau ntawm Nyab Laj txwv tsis pub sawv daws ua yaj yeeb lawm. Raws li ntawm uas xov xwm tau hais tawm, nyob rau ntawm lub txim txhaum Nyab Laj tsab cai 247 yog ib lub txim criminal raws li xov xwm uas rau Nyab Laj tau hais tawm ntawd. Nyob rau ntawm cov kev cog yaj yeeb txhaum cai nyob rau teb chaws Nyab Laj raws xov xwm Nyab Laj tau hais tawm ntxiv lawm tias yog leej twg cog cov yaj yeeb ntau li no lub txim yog 6 hli mus rau 3 xyoos rau hauv qhov taub, thiab tseem yuav muaj txim loj tshaj ntawd ntxiv vim cov yaj yeeb uas Nyab Laj txhom tau muab tau ntawm no, nws muaj ntau tshaj tawm li ntawm 500 tawm tsov los yog 500 tawm tus yeeb, raws li xov xwm tau hais tawm. Mas cov no yog ib co ntau kawg nkaus los rau ntawm uas lawv tsab cai lawv yuav rau txim rau tus kwv tij neej tsa Hmoob no nyob rau sab teb chaws Nyab Laj qaum teb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob tsoom mloog hmo thiab tshua, nyob rau teb chaws Nyab Laj tsis tau muaj cai zoo uas yog tias muaj txim lawm los yeej muaj txim na, tsis muaj txim los yeej yuav muaj txim. Zoo li tus kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no nkawd puav leej cog yaj yeeb tib yam nkaus. Tab sis tus nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no raws li xov xwm tau hais tawm tias yog cov yaj yeeb ho raug nyiaj txiag ntau npaum lawv hais no 500 tawm lab, ces tej zaum lub txim nyob rau teb chaws Nyab Laj ces yog txim tua pov tseg na. Tab sis lub txim nyob rau ntawm no lawv kuj ho yuav tsis muab nws txhom kaw li cas, kuj ntseeg tias qhov 500 phav million nyiaj dollar Amelikas uas cov yaj yeeb no muaj tus nqi txog rau, kuv xav tias qhov no yog ib qho lawv lam hais lawm xwb thiab. Yog ho raug nyiaj txiag ntau npaum ntawd los lawv yeej yuav muab nws rau lub txim thiab. Tab sis nyob rau ntawm teb chaws no cov yaj yeeb ua phem los yog cov yaj yeeb uas lwm yam yaj yeeb txhaum cai, tub ceev xwm los yeej ua hauj lwm tsis yeej nrog li lawm. Ces lub txim ntawm uas lawv yuav rau rau Cody Xyooj nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no, raws li tub ceev xwm ntaub ntawv tau sau tawm tseg cia ntawm xyoo 2017 lub 5 hlis ntuj ntawd, mas nws raug nyiaj txiag 500 million nyiaj dollar. Tab sis lawv ho tsis kam hais rooj plaub ntug no raws li xov xwm tau hais tawm. Cov prosecutor yuav tsis rau txim rau Cody Xyooj muab nws rooj plaub ntug rho tawm rau lub 1 hlis ntuj xyoo 2019 no, lawv tseem npaj nyiam no uas rho nws rooj plaub ntug tawm raws li ntaub ntawv tau hais tseg cia. Tub ceev xwm kuj muaj ntau yam, teb chaws no nws muaj ntau yam cai no, yog tub ceev xwm thaum mus txhom nws los yog mus kuaj nws thaj teb no tsis ua raws cai ces txawm nws ho muaj kev txhaum rau hauv los yeej tsis txhaum, vim lawv muaj cov cai rau tub ceev xwm yuav tau ua raws ua ntej tub ceev xwm yuav txhom tau nws thiab yuav muaj txim txhaum rau Cody. Tab sis nyob rau Nyab Laj qaum teb mas nws tsis muaj tej cai no na kwv tij neej tsa Hmoob. Qhov no yog ib qho muab tham rau sawv daws kom tau taub txog ob rooj plaub ntug tib yam nkaus, muaj kev txim txhaum txog cov yaj yeeb. Tab sis tus nyob rau Nyab Laj qaum teb ces lub txim tuag, tus nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no ces lawv kuj saib xyuas lawm ho tsis muaj txim dab tsi. Es qhov no ib qho kev xov xwm muab tham pub rau tsoom mloog sawv daws kom peb ho thoob tsib to nrog rau ob lub teb chaws los yog cov teb chaws nyob rau ntawm nej nyob ntau lub sij hawm cov cai ntawd kuj yog ib qho nyuab kawg nkaus.